Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Marhay na aga sa gabos sa mga paraan tabay. Mga kaiman mo, kamusta po kamo? Ako po si Joan Montecastro para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Webes, Pesya 26 kan bulan ng Desyembre taon 2024. Mapaabot kami sa Indo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-ural daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa Indo mga kahapotan, mag-apod sa station sa 4805509 poon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Webes. Pwede man po kamo magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes poon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suwestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center Site Rawis, Legazpi City. Kami sa Indoma na aantabayan sa internet asin sa Facebook page kan DZGB. Ang DENR ngunyan. Ini ang kateripunan kan mga bareta sa DENR ngunyan. Sa implementasyon. DENR Bicol nangangapodan para sa Green New Year. Ang Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol sa pamamayo ni Regional Executive Director Ored Francisco E. Milia Jr. nangangapodan sa publiko na mag-obserbar ng trash-free na selebrasyon sa maabot na bagong taon. Sigun kay Red Milia, ang volume kan basura mas naglalangkaw kung piyesta opisyal. Sigun sa iya, posibleng magkaigwanin eco-friendly na pagselebrar nin bagong taon sa paagi kan pagtaon nin mga praktikal na regalo na halo sa recyclable as in biodegradable na mga materyales, paggamit nin mga reusable utensils as in andai paggamit nin fireworks o paputok. Pinagirumdum niyaman ang publiko na magpadagos kan pag-obserbar kan Republic Act o RA 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000 as in RA 9879 o ang Philippine Clean Air Act of 1999. Ang DNR padagos na pigpapagirumdum ang publiko na maging responsable nga ni mapreserbar ang satuyang kapalibutan. Ini ang kateripunan kan mga bareta sa ang DNR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa satuyang mga paraan tabay. And at sa gabos, gusto mi pong bation ki Merry Christmas ang gabos na mga paraan tabay as mga kaimanwa kan satuyang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Sana po naging marhay ang sa indong selebrasyon kan kapaskuhan as naging ugos ang sa indong pag-iribahan sa indong mga pamilya. Taaram ta po baka kapag kapaskuhan nagbabalik talaga kita sa satuyang mga harong asin mas nagkakaigwa kita nin pag-reconnect sa tuyang mga pamilya. Gusto mi man pong bation ang gabos na mga kaiba ko digdi na mga maigos na personahes kan RC, kay Shelo, kay Judy, kay John, kay Ma'am Ansi, asin kay Summer. Asin po, dyan sa opisina kang Office of the Regional Executive Director sa pamamayo kan sa muyang matibay na Red na si Red Francisco Emilia Jr. Opisina man po ni Assistant Regional Director for Technical Services ARD Ronel Sopsop, ARD for MS ARD Ronel Astor, ARD for Special Concerns Adona P. San Diego. Diyan man po sa opisina kang Mines and Geosciences Bureau sa pamamayo ni Regional Director Engineer Guillermo A. Molina Jr. IV. Merry Christmas po sa mga taga-MGB asin sa mga taga-EMB sa pamamayo ni RD Girly Abu. Asin marhay na aga po
Sa gabos na mga nagahilingkad sa tuyang Facebook Live na mga paradangog kang DZGB, nagpapasalamat po ako sa indong gabos. Kamusta po ang sa indong Kapaskuhan? Merry Christmas po sa gabos na mga paradangog kan sa tuyang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Maugma po kami na nakaibahan mi kamo sa sarong bilog na taon kimaray na pag-iribanan asin pag-urulay. Kaya naman po sa taong 2024, sarabay kitang nakaukod sa mga manlain-lain na kaaraman manunungod sa pagprotektar kan sa tuyang kapalibutan. Since sa taos puso po kami nagpapasalamat sa bilog na pamilya kan DENR Bicol sa indong daing sawang suporta sa programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Kaya naman po sa panghuling episode kan sa tuyang programa, minaawat mi po na mismong ang samuyang maigos asin matibay na Assistant Regional Director for Management Services ang sa tuyang makakaibanan. Arami po na midbid na nindo siya sa kadakulan kan sa iyang mga naging triumphs as in mga engagement niya sa bilog na taong 2024, pero I ask your indulgence na ihiras mi po ini sa Indo. Ang satuya pong guest, sarong lisensyadong forester na matibay na nagserbi sa DENR sa loogan sobrang 20 taon. Nakatapos siya bilang cum laude na may degree in Bachelor of Science in Forestry kan 2001. Nagtapos man siya kan sa iyang master's degree in Business Administration as in Bachelor of Laws sa University of Santo Tomas o UST Legazpi. Pasado man po siya sa Career Executive Service Written Examination kang 2022 na pigtatao kan Career Executive Service Board o ang CESB. Asin po, sa ngunya na taong 2024, nakapasar man siya sa Assessment Center for Career Executives. Sa iyang karera bilang public servant, nagtukaw siya sa manlain-lain na managerial asin supervisory role sa Penro, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, asin digdi sa DENR Regional Office. Kaya naman po, maugmahon kami na makakaibahan ta siya sa giraray digdi sa programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Mga kaimanwaan sa tuya pong guest, ang Assistant Regional Director for Management Services Forester, Ronel Astor. Good morning, sir. Merry Christmas. Good morning, Jo. Merry Christmas. Merry Christmas man po sa satuyang mga parainan nyo dito sa satuyang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. So, magayon na naman ang introduction ni Joanne sa inyong lingkod. Pero po, we humbly celebrate yung nakaaging Christmas yesterday. Merry Christmas, sir. Ano po, siguro sa ngunya na panahon, ang tiga-ilingta, naglulook back kita. Kamusta po ba ang sa indong naging taong 2024? Kasi narurumduman mi po kang sa imong pag-asumir bilang ARD. Actually, ako narurumduman ko po ang sa imong speech, asin ang sa imong promesa na mas papakusugon ang environmental protection, asin ang integridad sa laog kang DENR. Sabi mo po ka ito, nakaangkla sa core principle of collective responsibility. Kaya kami po digdi sa DENR, nagpapasalamat kami ARD. Actually, namamatian mi po talaga ini sa laog kang opisina. So, as we look back po, kamusta ang sa imong naging taon? As in, ano po ang mga naging improvements na naisagibo mo bilang ARD for Management Services? Actually, challenging talaga ang 2024 considering this is also my first year as your ARD for Management Services here in DENR Region 5. So medyo dakulon kitang kaipuhan, as in kinaipuhan na i-implement para maluoy-luoy tang mabago itong mga sistema na dahil naman pigsasabing sala, pero may mga pagkakataon na kaipuhan tang i-improve para mas maging maparahay ta pa ang sa tuyang serbisyo publiko. Kasi bako lang yan, itong mga programa man, as in mga pagbabago na sa tuyang na-introduce na innovation sa tuyang opisina, tangaling mas maging madali din ang proseso sa tuyang mga tao din ng serbisyo sa tuyang mga kapwa-empleyado. Tayo po yan ang sarong sa mga focus kang ARD for Management Services because we usually cater internal clients. So we introduce improvements sa personnel, we introduce improvements sa procurement system,
and we contributed a lot on the planning of the activities, different strategies, plans, and programs for the whole ENR 5. And of course, we also facilitated to fast track and expedite the resolution of pending cases in our legal division. And we coordinated with all the concerns, especially on the technical side. And we also facilitated things for us to hasten the processes in the office para mas maging mapadali po yun. And may mga binago kita na mga dating kinaugalian sa opisina na sa hiling taman maski igwa ito ki mga resistant sa inot na sa hiling ninda dati na hindang pigigibong aron kaning proseso. Ito po sa mga pigluluway-luway tang binago. As in, sa ngunyan, nahiling ta na igwa ng mga changes na na-feel din na mas kaipuhan talaga pala ito. Mas kaipuhan talaga pala na i-implementar ta itong mga changes na ito para sa mas ikararahay pa kang sa tuyang pagserbisyo bilang sarong public servant. Thank you very much, ARD Ronald. Anong magayunon ang mga accomplishments na naisagibo kang management services na mamatian mi talaga ARD ining mga changes na marahay para sa satuya na mga aragming mga empleyado, personahes kang DENR. Gari bagasu pag nasa loob ka daakan sa imong comfort zone, day ka man magiging mas maray pang tao, mas maray na public servant. Pero kapag tig-stretch mo itong sa imong comfort zone, mas magiging excellent ang service na itatao mo sa publiko. Kaya iyan ang nangyayari digdi sa DENR Bicol. Nagkakaigwa baga, Sir, parang character development ang mga personahes na nga mas makatao kita kimaray na serbisyo publiko. And congratulations po, Sir, sa bilog na management services, lalong-lalo na duman sa tigheras mo sa muya na nagkaigwang pag-expedite kang mga cases sa legal division. Kasi nagkakaigwa po baga minsan talaga mga clogging of cases sa mga court. Pero digdi sa DENR Bicol, saro pala iyan na good news na igwa kita na na-expedite ang mga cases ta. Sin saro pa, nabanggit mo man kasubago na sa personnel, sa procurement, as in sa planning, nagkaigwa kita ki mga improvements, lalong-lalo na internal clients ang mga na nasa sakupan kang management services. Sir ARD, aramta na kang taong 2024, nyauna kita sa panghuring simana kang 2024, kadakol na mga disaster, sakuna ang kinahampang kang Bicol region, nagkaigwang bagyong Pipito, nagkaigwang bagyong Christina, asin sagod nga ni ngunyan mauran-uran pa ang panahon. Paano mo po hinarap, kumbaga, na pagtagumpayan ining mga challenges, bako sa na mga disasters, kasi wala man po bagang tigsasabi kitang perfect na gobyerno, warang perpektong gobyerno, pero sa mga difficulties na nagkaigwa kita sa taong ini, paano mo po ini na overcome? Saro po sigurong nakakatabang dyan, inot suporta din kang sa tuyang top management sa pangingin kang sa tuyang regional executive director na every time na may mga challenges kita pag nagkakaigwa ng pag-urulay, kasi nigwa kitang mga pigsasuggest na mga gusto tang i-implement, kasi gusto tang i-employ ng mga changes, tanganing maka-cope up kita duman sa situation. Tulos-tulos man yung tataonan ki magkakanigong suporta sin action, kaya nagiging madali ang gabos. And namamati naman po na dahil duman sa mga pigustutang mabago na maski nga ni masakit, sabi ko nga ni medyo masakit sa inot dahil may mga kinaugalian na kitang data halos nababago for so long. Ngunyan sa hiling ko dahil medyo kaipuhan tayo minsan mag-impose ng discipline as one of our core values, siguro na naluway-luway tayo itong ma-implementar. And nahiling ta sa pagiging resilient talaga ka mga Bicolano na lalo na kung sa aspeto kang mga kalamidad, ordinary na sa tuya yan. So, yaon dyan so pagtarabangan, yaon so mga suporta, bako lang halik duman sa tuyang mga
kaibanan sa opisina. So sa tuya mga partner, stakeholders, talagang natatap naman po yan sa pagtatarabangan ng buong DNR5, kaiba ang AFP, ang NGB. Kasi ng DNR5 as a whole, itong mga challenges na outside na challenges na factor na nakaatubang tamang yun na taon na nataon lang kaigwa po kita ning maray na pag-atubang ka ito dahil igwa kita ning pagkakasararo. As in may suporta sa kada saro siguro yan sa mga naging magayon na practice kang opisina na nabibilog kayan. As in itong mga internal challenges na sa tuyang may encounter, manageable man po dahil nakukuha man ang suporta kang sa tuyang mga pag-iriba sa paagi kang simpleng pagpagirumdom. Dahil pa man kita nag-arabot naman sa punto na kay puwantang iagi sa formal na letter, sa formal na memorandum, just to compel each and everyone for effecting changes and for following those changes. So we requested them to follow yung ano yung gusto nating i-implement, and luckily nakuha man po suporta kang kada saro na sa hiling ko naging effective ang sa tuyang pag-manage sa sahol sa approach tang madali kitang kaulay. Siguro iyan ang saro sa mga kultura na gusto tang baguhon. Itong let us remove the barriers. Ano? We don't want to build walls. We don't want to create divide from the employees and from the management kung ano man ang katayuan taliktiyo. Iyan man lang ang sekreto para makuha mo ang suporta kang sa imong mga subordinates. Magkaigwa ka siguro ng empathy talaga sa tuyang pag-uliba. Iyan ang sa hiling ko man, maski ang sa tuyang top management, sarap mo yan sa gusto tang i-build up. Tanganing mas maging magayon ang result, mas maging maraya ang iribanan, kasi mas lalong mas papakusog ta. Sa hiling ko po, daiman talaga ki habok kang pagbabago. Kaya lang, kay puhan talagang kung paano ta ito may implement sa paagi na daiman na maraisin na magagabatan. So sa kanya, nahiling ta itong mga dating perming late sa pag-submit ng mga araw kayo na mga for compliance, so mga dahil nagsusunod sa araw na itong previous na regulation. What we did is we just reminded them. We provide instruction for reminder, for guidance, and for compliance. And luckily, nagkaigwa man kita ng mga pagsunod. Kaya dahil naging magabat po, mas kita nga sabing luway-luway, igwa pa man kita yung mga na-encounter talagang mga pagkukulang. Alagad, siguro sa in due time, may hiling na yan. Siguro, so mga data naman po ngunyan na ayos, data man yan ma-perfect. Sabi ko nga bako man kitang makagibo ki perfect na sitwasyon, but because of those learnings from our mistakes, we do some refinement. We attain some refinement of those things that we want to achieve. Yun po ito ang pinakamagayon na sa hiling ko magiging direction ta po na mas mapagayon pa. Para mo ARD, ang takeaway ko digdi sa pigheras mo sa muya na insight, ang sabi mo dapat halion ang division, alion ang mga walls, mas magayon ang madali baga makaulay ang management services, talagang very approachable, mas harani sa tao. At the same time, na-appreciate mi ARD, so tigsabi mo kasubago na pinakahenot sa gabos, tangan ina maging marhay ang pagsirbita sa mga kaimanuwata, dapat may disiplina ang kada saro na mga taga-DENR base duman sa satuyang core values. Ano po ang disiplina talaga nagpupuon sa satuyang harong pati digdi sa loob ng opisina. Kaya kung mas disiplinado ang mga empleyado, mas magiging magayon ang satuyang serbisyo publiko. As in sabi mo kasubago ARD, dapat igwa kitang empathy sa mga tao pag makulog sa satuyang mga kairibahan. Kaya nai-imagine mi po actually sa bilog na 2024 kasi po baga last
year na, kung tama po ako, parang December ka nag-assumer bilang ARD for Management Services. As in, nagpuon ka talaga sa taong 2024, puon Enero sa good Disyembre. Kaya nahihiling mi bilang mga nasa sakupan mo. So, pagbabago sumagayon na naging balik digdi sa DENR Bicol bilang ika ang naging leader mi bilang sarong bagong leader na nagtao sa Muya Kigiya, as in ini nga ni na nagkaigwang disiplina lalo, as in napakusog mo ang workforce kang opisina. So ARD, sa ngunyan po ang nakapaskuhan, aramta na very excited ang mga tao sa kapaskuhan kang nakaaging kahapon December 25, as in ngunyan na bagong taon sa January 1. ARD, ano po ba ang mga naging welfare kang mga empleyado digdi sa DENR Bicol? Arami po na dakol ang mga benepisyo na naitatao kan sa tuyang opisina. Actually po, ang pinakasigurado na naianota dyan itong sa tuyang collective negotiating agreement na 30,000. Kasi pigahalata pa ang sa tuyang SRI kung may tatao po yan, kung baka man ngunyan na taon, baka may habol po yan early next year, hopefully. And itong mga pangangaipo po kung sa tuyang mga empleyado, like yung kanilang regular claim sa mga TEB, sa hiling ko po sa technical and sa management side, demo po kita dyan siguro nagkulang. And natindiran ta po sa ngunyan, nagluway-luway itong mga pangangaipo sa kada sarong opisina, mapa-technical o management, kay puwanin daning aircon, kay puwanin daning mga ICT equipment, kay puwaning computers, laptop. Sa paagi po kang sa tuyang pakikikoordinar sa mga divisions, sa mga technical na igwaki mga sufficient funds, nagkaigwa ng equitable distribution itong araw na itong mga pangangaipo kung kada division. In fact, sa mga savings na po niya na taon, nagkaigwa kita rin pag-prioritize kang mga pangangaipo ta. Sa mga pig-reinforcer kang kaipuan ang mapakusog ang sa indong unit ang sa Regional Strategic Communication Initiative Group na susaro sa mga savings na duman ko talaga pick focus kaipuan indoning so medyo high-end man na laptop so mga pangangaipon nindo sa mga documents kan sa tuyang mga events. So saro po yan sa mga pagfokusan tangon yan. In fact, sabi ko nga saro sa mga achievement tangon yan pag nadagos na itong makuata na ining sa tuyang LED wall na sa hiling ko pag may mga event nakulao na tabang na as in savings sa opisina kasi aram taman kung ano kamahal ang mga yan pag nagre-renta kita. So it's a matter of prioritizing needs. Sabi ko nga let us prioritize the needs and spare those wants. Arog man lang kayo ang simpleng mantra ko pag nagkakaigwa ni pag-prioritize ka mga resources dahil may man kitang luxury of resources. So we do some prioritization of things. Ano ba yung needs natin? Ano yung wants? So kung lahat ng needs natin ay na-address na, then let us accommodate some of the wants ng particular unit. But we still on the accommodation of those needs. So we have to prioritize that. Yun naman po yung instruction ng ating Regional Executive Director. So prioritize natin kung ano yung mga pangangailangan talaga. Saan ba talaga kailangan mag-focus? Anong mga areas yung kailangan natin bigyan ng pansin? So doon po sa mga natirang savings natin, yun yung na-ensure natin na ma-utilize natin yung savings na yun doon sa kung ano talaga yung mga kailangan ng ating opisina para mas lalo natin mapaganda at ayos yung pagbibigay natin ng serbisyo publiko.
Iyo po pala ini ARD ang wisdom kang liderato mo na talagang dapat i-prioritize mo na ang mga needs sa kata maa-accommodate ang mga wants. As in saro pa, bako sana sa Kapaskuhan ang mga benepisyo as in welfare na tigtatao sa mga empleyado ta. Sa ngunya na Kapaskuhan, dagdag na sa naining mga bonuses na igwa kita pero ang marhay na pigsasagibot ta so sa bilog na taon arog kang pighiras ni ARD Ronel sa mga kaipuhan kang kada division sa bilog na taon iyo ang pigaasikaso asin pigtatao kang management services. And thank you very much ARD kasi saro-saro na iiling mo ang mga kaipuhan kang kada divisions arog kang sa muya digdi sa RC kaipuhan mi talaga ki Ledwall tangan ina makatipid din kita sa mga events asin ining mga camera asin laptops. Thank you ARD sa pagmakulog asin sa kumbaga saro-saro nahihiling mo kung day paninda tinara maaraw na ang kaipuhan kang kada saro. As in, iyo yan, gari baga, pig-prioritize na mo na kung ano talaga ang kaipuhan. So, thank you, ARD. Since na nasaro-saro ta na po sa mga naging accomplishments ta, sa bilog na taong 2024 na hiling ta kung paano nag-grow ang satuyang opisina, lalong-lalo na sa management side. Sa ngunyan naman po na maabot na bagong taong 2025, ano po ba ang mga aktibidad na isasagibukan sa imong opisina? As in, ano po ang mga obheto kaini? Actually, iyan, sinasabi ko, ipapadagos ta sa mga sistema na gusto ka talagang totally nang mabago. Araw kang sa pagpadagos ta kang mabilis na pag-fill up ka mga vacant positions. In fact, ongoing kita ngunyan and hopefully we can finish that on the first week of 2025 so that we can avoid the restrictions na covered ng election ban, especially on movement, physical movement of our employees. And itong mga implementing guidelines na pigigibutan na kay puwantang i-improve aron kang sa tuyang pag-select ka mga model employees na sa hiling ko kay puwanta pang repasuon giraray itong guidelines na sa tuyang pig-modify mo niya na taon sa ngunya na taon dahil talaga kita naka-award ng model employee. In fact, ang na-awardan talang sa mga nominees kasi igwa talaga pakitang na-identify na gaps duman sa tuyang guidelines. So itong pillars po kang sa tuyang prime HRM na sa career development, sa selection and promotion, sa rewards and sa mga employees, and itong sa satuyang performance evaluation. Saro po yan sa mga pigihiling na kaipuan talagang magkaigwa ng integration ang mga policies na dyan. Tanganing ma-attain na po itong prime level 3. Saro po yan sa mga minamaud ko na makuata for 2025 kasi itong maisulong tayo itong magkaigwa kita ng occupational safety and kung kaya ta na pong magpa-certify ng IMS, saro po yan sa mga pigihiling ta na maging direction for 2024. Kasi yun lang po ang focus ng management is mag-support lang duman sa mga pangangaipukan technical. So piga-attenderan taon yan itong mga planning and budgeting, nakatutok po ako dyan. Gusto ko rin talagang i-focus na magkaigwa ng harmonization. Itong pag nagkaigwa ka ng implementation plan, dapat naka-align yan duman sa tuwing mga disbursement program and duman sa mga pigigibutang quarterly and monthly na mga accomplishment. Duman nagkakaigwa ng distortion, kaya nagkakaigwa kita ng mga na-encounter ta sa mga problema sa along the way na data na meet itong target sa disbursement, data na meet itong target sa implementation plan because we lack on the planning na medyo data maray natututukan. So kunyan, talagang ipofocus ta na early first quarter, ano ang mga kaipuhan tang i-procure, let us procure it as early as first quarter until second quarter so that pagdating ng third and fourth quarter, talagang focus na lang tayo doon sa mga remaining na mga targets na regularly conducted every quarter and every month. But those activities that can be prioritized on the first and second quarter,
yan po ang tututukan kang Planning and Management Division and Budget na under po ng ARD for Management Services. Na sa hiling ko, yan ang maitatabang ta para sa pag-implementar din kang sa tuyang nasa technical na mai-align itong direction ta po 2025. Dahil kita perming naghaharapagan, dahil perming gahol. Kaya mas papaksugunta po ang proseso sa procurement, tututukan ta ang sa tuyang GSS sa disposition ng mga unserviceable na yan, so inventory. So yan sa mga ini-envision ta, including those confiscated forest product not only here in the regional office but those in the field offices, na para magkaigwa kita ng direksyon na by this time dapat ma-dispose na itong mga dapat ma-dispose. Tanganing magkaigwa kita ng enough space naman sa opisina na di kita magbukang basurahan o tambakan ka mga nagkadarakop na di ngayon nagkakadispose. So saro yan sa dahil ko na-ipurso niya na taon, hopefully for 2025, we'll be able to cope up yung timeline natin for that para mas mabago ang paghiling ng publiko sa imahen ng opisina na dadakupon niya tapos ipapabulok man lang. So sana mabago ta po yan. So saro yan, sa haluyon ko na, pero pa ako gusto ko na talaga yan na linigon. Siguro saro yan sa mga area of focus ko din for 2025 as ARD for Management Services. ARD, magayon na ining ARD, nabanggit mo ining mga confiscated forest products. Ano siguro sa mga nagahinanyog ta, yumananggad ngaya, pag nag-agi ngaya kami sa opisina, may mga nailing na mga confiscated forest products. As in bako sana, pati aram ko, pati mga conveyances, ARD, kapag sinakay ang forest product, ang pinutol na kahoy po na daing permiso o permit hali sa DENR, pati po bagayan ARD na kukumpiskar. Paano po ba didispose kang DENR ang mga confiscated forest products? Tigdudunarta po ba ini? Paano po ini tigsasagibo kang DENR? Actually, igwa kaya problema pa sa guidelines na kay puwan tang mag-coordinate din sa LTO. Pag abot sa mga conveyances, igwa kita ning existing na joint memorandum circular with DOTR and DENR na pag once na nagwa na ng finality ang sarong kaso duman sa particular conveyance na to, pwede na po yan i-register under the name of the DENR. And once na ma-register, pwede na natin gamitin kung serviceable pa or pwede na natin i-dispose. Ang problema kasi dyan, I have my personal experience when I was the Penro in Kamsur, na we comply with all the necessary requirements provided in the Joint Memorandum Circular, but still, the LTO ay hindi pa po yan na i-register dahil ang sinasabi nila wala dun sa menu nila. So yun yung kailangan natin ngayong i-coordinate properly sa LTO. Ano ba talaga yung kailangan pa natin gawin aside from the Joint Memorandum Circular na existing, and despite of that, we failed of having it registered with all the compliant dun sa talagang kinumply ko by the number yung requirements dyan when I was the Pedro, but still hindi pa rin nangyari. So yun po yung isa sa mga i-coordinate natin sa ating concerned agency. Pero pagdating dun sa confiscated forest products, medyo settled po dun. Intact dun ang ating guidelines, and actually we are continuously doing that. Hindi lang talaga na sa saturate because of the documentation, especially if it's still covered by criminal case na serve as the object evidence. Kaya medyo may mga gray areas pagdating dun sa disposition. But we just need to have proper direction for us to have it done na wala naman tayong binabiolate na guidelines even if it is covered by pending criminal case and serving as the prima facie or the object evidence. We are guided on guidelines. We just need to direct
our concerned offices para magkaigwa ng proper direction on how to properly dispose it without violating provisions of the law or certain guidelines pertaining to that. Dakol pa lang talaga ang rerepasuhon ARD dapat day kita din na mabayular na batas. Pero pa ARD ka subago nabanggit mo sa mga gigibuhon sa taong 2025 na naging good news na actually sa mga empleyado garo kan DENR o mga outsiders na nag-apply sa DENR ang filling up of vacant positions. Sabi mo ka subago hahabulon bago ining election ban na maka-fill out ki mga vacant possessions pa sa ngunya na Enero. Kamusta po ba ang naging promotion, ang naging filling up of possessions kang taong 2024 ARD? Actually, iyon na po ni so pinakamakaskas-kastang history na for the past cycles, last April and August, in a period of 6 months, we're able to have 2 cycles. And nahabol ta pa po ng na taon. In fact, ongoing ang satuyang deliberation. And hopefully, if time permits, we can issue the appointment, the regional executive director, the appointing authority can sign the appointing authority on January 8 as scheduled. And we can have the oath-taking ceremony by then. Before January 12, which is the prohibition on the transfer without clearance from the COMELEC on the physical movement or transfer of employees. By virtue of appointment kasi, may mga possible changes ng assignments, may mga physical movements tayo. So, we're trying to cope up with the time that we can do the placement of those possible movement before the election restriction, yung restriction natin sa COMELEC. So, sa tingin ko naman, we are on track because we don't have postponements on the schedule as of this time. So, hopefully, by then, we're able to cope up because January 3 is scheduled for the final assessment. That's the first day ng pasok natin for 2025. Ang ating pang New Year's call ay yung final deliberation. So, yung ating namang member ng HREPSB is very much willing to pursue because we are running out of time and we want to meet on target. And if time permits, this will be the fastest deliberation ever that we achieve for a period of if that will be pursued on January 8, parang 30 plus days lang yun na deliberation natin. Pababa yung number of days natin. So, nare-refine natin. Sabi ko nga, hindi man natin na-perfect yung mga processes but mistakes, we learn from it and we are refining processes and we're refining things to achieve a better result. Congratulations, ARDMS. Makaskason talaga pala ini na last year, 2024, 2 cycles ang promotion na nagkaigwa kita. As in, pagbalik sa Enero 3, magkakaigwa na tulos po ki final deliberation kang mga nag-apply sa wave na ini for filling up kang mga vacant positions. And good luck po sa gabos na mga nag-apply. As in, sabi nga ni ARDMS, pwedeng ini na ang pinakamakaskas na cycle ang time is of the essence kasi aram ta po na magkakaigwa kang election ban. At the same time, dumanta nahihiling na perfect na re-refine na as the time goes by ining mga proseso sa pag-fill up kang mga vacant possessions. So ARD Ronel, na tao mo sa muya so mga outlook mo, so mga goals mo, obheto mo para sa taong 2025, ano po so mga gigibuhon kan sa imong opisina na management services. Pero ARD, aram ta po na
kita sa DENR, kaipuhan taan tabang kang sa tuyang mga kaimanwa, mga stakeholders, mga partner agencies, paano po ba makakataong tabang o contribuer ining sa tuyang mga partner stakeholders duman sa mga obheto kang management services? Dakula po, aramtaman na sabi ta nga ni, we cannot stand alone. We really need to strengthen the collaboration and partnership with all the concerned stakeholders and other agencies concerned na mayroong contribution doon sa ating mga pag-attain natin ng ating mandato. So isa po dyan na if ever mayroon tayong mga possible movements because of retirement or probably of promotion, we will be strongly coordinating with the COMELEC, especially next year that we are on the election period, that we are governed by some restrictions and guidelines of COMELEC. We're done with initial coordination with them in the regional office of the COMELEC, and based on the dialogue, they will accommodate yung mga ganong request, and they assured us na just give them 7 to 10 days to act on those requests na mga for clearance natin, and they ensure that they will act promptly on those requests. Kaya pagdating sa ganon, sa tingin ko, on our level, hindi tayo magkakaroon ng problema doon. Yung sabi kong na-mention ko kanina, we will be coordinating with the Land Transportation Office regarding doon sa issue on registration of confiscated conveyances so that it can facilitate and hasten the disposition of those items, whether we will use that or whether we will be disposing that to a third party. And yung regular na mga agencies natin, nandyan yung civil service, maganda naman po yung relationship natin. In fact, we have an open communication with CSC regarding concerns on appointments and other human resource actions natin. Talagang mayroon tayong close coordination na kahit phone ko lang, we can do some consultation on the actions that will be taken para guide din tayo, hindi tayo magkaroon ng mga possible violation that might affect the accreditation natin as prime level HRM level 2, and through our admin also, they continuously coordinating with the local government units of Legazpi and some other government units. Dito sa Legazpi, we were able to avail free flu vaccination. That is a positive result also of good coordination with the LGU of Legazpi, especially on City Health. And they provided us free flu vaccine for our employees. So magandang collaboration din po natin yan na nakakaroon tayo ng mga ganong social services na we were able to secure that free of charge para makasave na rin ang resources natin sa office, because if we'll be allotting funds for that, definitely it will incur additional expenses na magagamit pa natin sa other possible accommodation na sabi ko nga yung mga needs natin sa office, pwede natin magamit na doon instead of purchasing that para magkaroon lang tayo ng ganung services. So yun yung mga some of the highlights lang ng ating proof or evidence that we have strong collaboration with these partner agencies and stakeholders so that we can achieve our goals and in pursuing our mandate to hasten some of the processes na gusto nating mangyari, naiiwasan natin yung mga possible na mga constraints later because of this
strong coordination also. So yung ating mga partner media practitioner, nandiyan naman kayo, yung strong coordination and collaboration natin, mas napapaganda at napapadali yung pag-disseminate ng ating mga information for awareness ng ating public, especially on the services and other concerns and activities ng department, na papacilitate yun sa strong coordination yun rin sa public, sa atin sa PIA at sa ating mga media practitioners. Napakahalaga din nun. Hindi natin ma-achieve yung pag-disseminate ng mga ganong information na kung hindi maganda o hindi strong yung collaboration natin with those concerned entities. So, thank you very much, ARD. Kadakol talaga na pagtarabangan, as in, koordinasyon ang pigsasagibo kang DENR in partnership and with the leadership of the management services. Ano po, ARD, nakikipagtabangan kita sa lokal na pamahalaan kang LGU Legazpi. Sabi nga ni ARD, nagtataungon yan kilibreng vaccination ang LGU Legazpi digdi sa DENR, kaining flu vaccine. Thank you din po sa LGU Legazpi for that. Kasi, di ba, ARD, pag bakal ta ini sa luwas, mahal na ini, nasa 1,500 din ini. So, dagdag pa ini sa benepisyo sa tuyang mga kairibahan sa DENR. As in, sabi nga sa sarong saying, when we know each other, half of the work is done. Kaya araw ka ini ang pigsasagibo kang team kang management services. So ARD, nadangog mi po su mga targets, mga gustong gibuhon ngunyan sa panahon kang maabot na 2025. Pero last year, aday pa, bako pa kang Enero, nararamdaman ko ARD, inapot ta kakaini. Pero ngunyan, apoton ko sa giraray, bago mag-abot ang 2025. ARD, ano po ba ang sa imong New Year's resolution? Igwa ka po ba? New Year's resolution, siguro personal, syempre kay Puhan ko rin tutukan siguro ang health. Kasi saro yan sa pinaka-powerful din na weapon ta. If we maintain being in good health, we can achieve more doon sa ating pagbibigay ng services, especially in catering the public. Saro po yan sa mga New Year's resolution ko na talagang dyan din ako magpo-focus because wala daw, sabi nga, walang spare parts yung ating katawan. So, pag na-compromise yung health natin, definitely we cannot achieve yung mga plans and goals natin na we are envisioning for us to achieve that on time. So, isa po yan sa mga focus area ko din, sa personal ko. Siguro sa office, isa yon, sabi ko nga, we will maintain yung good relationship natin sa bawat isa kasi napakahalaga nun. Actually, that's the key for us to achieve more. Talagang dapat makuha natin yung loob ng kasamahan natin para mas maging maganda yung pagtatrabaho natin. Yung kasi yung pinaka-importante sa lahat talaga eh. Sabi ko nga, no matter how exemplary yung performance mo, if you fail to possess the right attitude towards work, towards peers, towards your superiors, or probably your subordinates, hindi magiging successful yung bawat activity natin. So ako yun yung talagang pinaka-mantra ko. I focus on the character, I focus on the attitude of the person para mas maging maganda yung samahan. Hindi ako concerned kasi sabi ko nga, I can coach, I can mentor a particular personnel pertaining to in how to properly handle task or job. But yung right attitude na yun yung hindi matututunan overnight eh. So yun yung we want to inculcate that to each and every employee sa DNR5 to have the right attitude sa lahat ng aspeto. Kasi sa tingin ko, kung mayroon tayo nun, that will be all-encompassing. And yung pag-share ng commitment and accountability
na lagi kong inuulit-ulit na sabi ko, for some, they can have that brilliance. They can have that expertise in their particular field. Sabi ko nga, yung galing at talino, pwedeng sa kanila na yun eh. Pero yung commitment at accountability na lagi kong sinasabi na, sabi ko, siguro sa akin, I can say na nasa akin din yun. I can claim that 101%. So yun din yung isa sa mga virtue na gusto ko ring ma-inculcate sa bawat isa. Yung pagiging committed at pagiging accountable sa lahat ng bagay. Kasi kung ikaw ay committed, you can work even walang tumitingin sa'yo o walang nagmamando sa'yo because that is within yourself na mayroon kang ganong virtue of having commitment sa work. And of course, yung accountability, napakahalaga din nun. Kasi sabi ko nga, if you are accountable to your task and to your job, definitely you will do the best that you can because you will always be prudent in all your actions so that you can have a refined and the best output that you can deliver. So yun yung mga virtue na gusto kong ding i-share na maging part ng New Year's resolution ng bawat isa sa atin so that we can fully deliver the full commitment of being a public servant. Thank you very much, ARD. Magayunon ang sa imong New Year's resolution maski ako personalmente na inspired digdi sa paghiras mo sa muya na words of wisdom as in New Year's resolution. Tama ka, ARD. Health talaga ang pinaka-importante sa sarong tao. Kung bako healthy ang sa imong lawas, ang sa imong salud, ang sa imong mental health, di mo magagampanan kung ano man ang pig-committer mo sa imong pamilya, sa imong opisina. Ano po, so reminder din po ini sa gabos ng mga paradangog ang kapalibutan ta at amanon ta na maging healthy po kita sa ngunya na taong maabot na taong 2025 asin saro pa so pighera sa tuya ni ARD Ronel Astor na kaipuhan tatao ka makipagkapwa at tao so character sa personalidad mo iyo ang pinaka-importante tangani na mag-succeed ka sa imong career sa workforce. So ARD personalmente dakulon akong naukudan sa imong mga pigheras na mga insights, na mga wisdom sa ngunya na pagkaagang programa ta kapalibutan ta at amanon ta. As in, nagpapasalamat kami digdi sa RSIG sa pamamayo ni Ma'am Ansi Lawenco. Pero ARD, igwa ka po bang panghuling mensahe para sa satuyang mga paradangog, as in para sa tuyang mga kaibahan sa DENR? Ano po ang sa imong panghuling mensahe? Siguro po, advance Happy New Year sa Gabos. And sana po padagos indong suportaran ang mga programa kang DENR, lalo-lalo na po ang mga plans and programs na tatao kang samuyang opisina. So sa ngaran po giraray kang samuyang namamayo asinama ang DENR Region 5 na si Francisco Emilia Jr. Gusto mi man po magpasalamat giraray sa indo sa padagos nindong pagtabang asin pagsuporta sa muyang ahensya na arami man po na kung bako asin kung dahil nindo kami susuportaran dahil po kayang suluhon ang responsibilidad kan DENR na sabi ko nga ni saro sa pinakamalawak na mandato na pigtatao yaon po yan sa muyang dahil gabos na problema kang sa tuyang sosyudad asin sa tuyang environment yaon po yan sa responsibilidad ng DENR. So kung dahil may po makukuhaan sa indong full support and cooperation, definitely dahil may po ma-achieve sa muyang mga objeto as in mandato na nakaatang po sa muyang mga takyan. So giraray, salamat po as in advance Happy New Year sa Gabos. Happy New Year man po sa imo, ARD Ronel Astor, ang samuyang ARD for Management Services. Sabi ko nga ni kasubago, kapag ako bilang host may take away,
I am pretty sure ang satuyang mga listeners dakulon din sindang naukudan. As in, very fitting na ang nakaiba ta sa panghuling episode kang kapalibutan ta at amanon ta ang mismong ARD for Management Services kang DENR. Thank you very much ARD. As in, salamat po sa paggiya kang DENR in terms of management. As in man po, sa bilog na DENR, sa pamamayo kang samuyang maigos, as in matibay na Regional Executive Director na si Red Francisco E. Emilia Jr. Sesutri. Ako po si Joan Montecastro. As in, ini ang satuyang naging programa, Kapalibutan ta at Amanon ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan ta at Amanon ta. Kapalibutan ta at Amanon ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule.